Jalan itu berkata,
Persiapan jalur 1, persiapan jalur 1 program sebentar kereta api Pelabuhan Express. Masih berada di buat kereta api walaupun kemudian jalan. Tetapi negara pertamanya dua satu delapan di
roda tembakan. Setengah lonceng. Kurang kegiatan kan selain kayak Semuanya, istirahat di tempat. Hei! Persiapan diberangkatkan dari jalur 3 jalur BKS di 61446. Kereta